Awle, a hmasan thlirtu mipuihai a tharin chibai ka hang buk cheu ni sien la. Vawisun January ni 24, 2026 Inrinni a nih a. Ei hriet seng tangin Manipur buoina chu kum 3 chuong zet ei hang chuongkai nawk el ta hi, hi chungchang hi mitin mi ṭhen tam tak ngaituona le ei hnam ṭhuoitu mi thiem mi varhai ngaituona zau tak el a um a. Chu chu chungchanga chun zantin news hai ei lo pek a. Chuongchun ei tuta ṭum chu ground report ni chi si lovin Manipur ei buoina ei fe mek le ei hmasuon mek hi iengtin am a um pei a ti hai le tuta hriet thiem naw thil iemani mipui ta ding khawma hriet thiem thei rak lo thil tam tak khawm hi a um a. Chuonghaia chun a ngaidan le a hriet dan hai mi hrilfie pek dingin ei Pu Muolzavat bawk kha ei la hang ko dawk nawk a nih a. Chu chu lei chun ngaithlatuhaiin a tawp chen mi lo ngaithla pek a, ei hril thiem naw am a nih, hril suolna a um am a nih, chuong a ni chun comment-a hai in hril hriet a, iengtik lai khawm lo in support zing dingin a hmasan ei hang inngen a nih. Le Pu, kum thar, 2026 kum thar channel-a ei hang inhmu nawk hi a hmasan kum thar chibai ka hang buk che ni sien la maw. Aw, ka lawm e, nang khawm kum thar chibai ka hang buk che a nih aw. Aw le, aw le. Hi hi Manipur tulai taka ei buoina hi indo, inkap, inthat hai, khanga van attack hai ti lawm lawm kha lo tlung ta naw sien la khawm a rilmu hi nasa takin a rilmua indona hi a um zing a, chun hriet thiem naw thil dam mipui ei viewer hai le subscriber hai hriet thiem naw thil dam tam tak a um el thei a, chuonghaia chun zuk pawl met che ka tum a maw. Tulai taka a hmasain Manipur iengtin am tuhin ei ngirhmun pei le ei fe dan hai mi hril pek i ta, chu chu dungzuia chun keiin indon nuom che ka nei a ni chun ka hung indon sap pei ding chein ngai ei tih. Aw le, a hmasain channel lo ngaitu unau sak le thlang, sim le hmara umhai po po kum thar chibai le ditsakna chibai ka hung buk hmasa cheu ni sien. Manipur-a Meiteihai le eini Zo nauhai, Zo, Kuki, Hmar, Paite tihai ei indona hi kum 3 chu a la tling chie naw a, May ni 3-a hin kum 3 a tling ding a na. Tuhin kum 2 le thla 8 vel chu a lo ni zo ta a. Chuong ang chu a ni a, ei hriet angin indo Meiteihaiin an hung ṭan a, Imphal khawpui sunga an hung ṭan a, a hma tiemin hma an hung sawn a, biekinhai an hung raw hmasa phawt a, chutaka chun ei inhai an hung thaw nawk a, khang khan a mihriem an mi hung that nawk a, khang ang khan ei hung buoi a, ei hung buoi tak tak khan, khataka khan eini Manipur-a Zo, Kuki unauhai, MLA mi 10-hai khan Central sawrkar kuoma hieng hin chu Meiteihai le khaw khat tuol khat rorelna pakhat hnuoia um thei ding chi kan ni ta nawh. Chuleiin India sawrkar hin India danin a phal pek, a mi phal pek angin separate administration, Union Territorial with Legislature mi pe raw hai se tiin khang khan demand an nei a. An demand kha tuta eini Manipur-a eini tlangmi, ramhnuoi mi am ei ti ding, ei pasalṭhahai am ei ti ding, KNO, UPF haiin an lo support nawk nghal a. Chu chu an support chu hnam tina CSO hai, Kuki Inpi, Hmar Inpui ni ta sien, Paite tieng ni sien, Vaiphei, Gangte le hnam dang dang hai khan ei support nawk a. Chuong ang chun hun le ni hai a fe pei a, khang khan ei indo kha a fe pei a, kum 2 sung kha meikhu chawk rakin khang khan ei indo tuo a, anni tieng ni le eini tieng ni le hringna tam tak ei chan a nih. Khang khan May tarik ni 3, 2023-a inthawka ei hei buoi a. khanga Imphal khawpui sunga ei biekin le ei inhai an raw a, mei sen veng vunga a hung chawk a, mihriem khawm ei nau nunghakhai chenin, suol lui le that khang ang khan David Hriek hai, chu bakah Zosangkim, Zairawn tienga hai ni sien khang khan, khanga nunrawng taka thil a hung um pei kha a nih a, kha kha India sawrkar laipui khawmin a hriet a, chuleiin tlangmi le phairam mi ti a nih a, chingmi ga tammi an ti a nih. Ei kara ramri a mi sie pek ta a. Kha kha ramri kha buffer zone ei ti a. Buffer zone ti umzie chu hi ramri khel tieng hin Meitei khawmin va pel naw ngan ta, tlangmihai khawmin an va khel thei naw ding a nih, tiin ramri an mi kham pek a, khataka khan sipaihai an in-duty kha an tir kha a nih a. Khataka inthok khan eini chu a hranin ei um ṭan a nih. Temporary separate administration, temporary-in ei hmu ṭan ta a nih a. Chuong ang chun khang khan Meiteihai le ei kara a hung buoi a, politics tieng pang khawm ni sien la, ei MLA hai le ei hnam hotuhai ṭhangruolin khang ang khan a sung tieng khawm innawrna nasa tak a um tung pei a, um tung pei a. Khang khan Biren Singh khawmin a rorelna kha ama khawmin rel thiem ta loin, a lungngai beidongin an resign a, Manipur-a khan President rule 2025 February tarik ni 12-a inthok khan a lo um ṭan ta a nih a. Chuong ang chun Meiteihai khawm buoi tak takin an buoi a. Hun le nihai a fe pei a, Central-in a ko a, ko a, ko a, Delhi tienga an fena ringawt khawm hi duoi ding an fe naw a nih. Khang khan nikum 2025 September thla vela inthok khan popular government siem dia dan ding chungchang thu kha an hung hril tung pei a, khang khan a Meiteihaiin anni khata siem tumin Biren Singh le ruoihai ni hai sien a BJP sunga khawm khan inremna um loin khang khan popular government an siem thei ta naw a. A tawp a tawpa chun Central-a inthoka BJP hotuhai hin popular government siem ngei ngei dingin nawrna an hung siem ta a. Kha phing khan popular government siem dingin tuhin an inbuotsai mek a nih ti kha chanchin ei lo hriet dan a nih a. Popular government siemna ding chungchang le inzawmin eini tlangmi MLA 10 ei neihai, Kangpokpi tieng ni sien, Moreh tieng ni sien, Lamka tienga ni hai sien la, an renga mi 10 hai kha Meiteihai le hlak Meitei rama inhmu khawma, inṭhung khawm thei an ni naw leiin Guwahati-a an ko a. A la sawt naw ni hi hi. Guwahati-a an ko a. Khataka khan popular government siem dingin rorelna an nei a nih. Chutaka an rorelnaa fehai chu ei MLA hai hi an rengin an fe seng ni awm a nih. Amiruokchu eini mipuihai hnam tina Zo, Kuki, Hmar, Paite ei tihai, einihai mipuihai ruok chun Meiteihai le rorelna pakhat hnuoia um nawk thei ding chi ei ni ta nawh. Ei in le lohai, ei biekinhai chen an mi raw hawp pek vawng a, muolpho takin an mi that tawl a, ei naunuhai, ei nuhmeihai saruokin kawtthler an infangtir a. Khanghai le khan iengtin am khaw khat tuol khat rorelna pakhat hnuoia um thei ta ngei ta ti kha mipui dit dan le rorel dan a ni a. Amiruokchu hi taka hin chanchin ei lo hriet danin Guwahati-a an meeting-naa khan popular government siem ning a ta. Chutaka chun eini Kuki, Zo, Hmar, Paite MLA hai kha Cabinet Minister pathum pek ning an ta. Kangpokpi District tieng pakhat, chun Churachandpur tienga hai kha pahni pek ning an ta. Chutaka chun Deputy Chief Minister khawm annihai kha pek ning an ti ti chen khan zani hmasak laia Manipur chanchinbu Sangai Express-a khan an hung ziek a nih. Khang ang khan an rorelna kha hriet a ni a. Tun ei hma met vawisun Inrinni a ni a. Thawṭanni Republic Day zo 28 January-a hin Delhi tienga session um ding a ni a. Chu session an inṭhung hma khat, an inṭhung hmain, Lok Sabha session an inṭhung hmain Manipur-a popular government kan siem ta e tiin report khawm pek an tum niin chanchin ei lo dawng a nih. Chu chu tuta chanchin a tlangpuia ei lo hriet dan report ka hung pek thei chu a ni a nih. Lawm a um a, chun Manipur Popular Government tia khan Manipur Popular Government hi lo um ta sien la eini Manipur Zo nauhai ta dingin a poina a um am maw? Lo ni ta ang sien la iengtin am sawrkar hin hma a lak ding? Sawrkar a pangngai, a hma ta ro inrel pangngai ang chara kha ro inrel nawk ding ei ni am? Hi hi i ngaidan tawi tiin i mi hril pek thei a ni chun. Popular government hi iengtin am siem ta ngei ta. Keima mimal ngaituo dana chu tuhin ei MLA hai hi Imphal khawpui sunga va fein Meitei hai le Assembly Hall-a hin iengtin am inṭhung thei an ta. A hrim hrimin hieng anga mi that chimit tuma lunginsietna le lainatna chikte khawm nei lova mi thawtuhai le hin iengtin am ei MLA hai hi Manipur Assembly House sunga hin iengtin am inṭhung thei an ta ti hi ka lungril tawktu pakhat a ni a. Chuleiin chun tuhin tekhinna dingin zuk hril ta inla, ram le hnam an hmangaina lei hin tuhin popular government-a hin keini ta dingin ṭhang ngaina um nawh. MLA-a khawmin ban nawng kan ta, popular government siema khawmin fe naw bawk kan tih. Meitei haiin an mi thaw dan hi kan mihai, kan mi le sahai sunga nunrawng an lo insuo a, kan tuor danhai popo hi kan en hin Meitei hai le hin khaw khat tuol khata rorelna pakhat hnuoia um thei kan ni naw a. Chuleiin popular government siemna dinga hin keini chu kan ṭhang thei nawh tiin fe naw tawp el hai sien la, number one-a. Chuonga an fe naw tawp a ni chun tuta ei MLA hai hin mipui an hmangai zie, an chi, an hnamhai, an ram an hmangai zie an suklangna ni ta ngat a. Chuong anga an um a ni chun eini mipuihai khawmin an ta ding hin thei patawp suoin MLA tun 2027-a election khawm um nawk sien la, mipuihai hin tuta ei MLA hai hi ram le hnam hmangaitu, harsatna tam tak kara khawm mani ram le hnam mipuihai hmangaia phatsan nawtu an nih tiin, einihai khawmin a mipui hin thei patawp suoin an ta dingin ṭhang ei lak nawk tho ka ring a. Tun tekhinnain popular government-a ieng sin le ieng nina khawm lo pe hai sien la, Meitei hai le ro an va rel a ni chun, nakie ta ka zuk hril tak buffer zone an mi siem pek a, India sawrkarin Ministry of Home Affairs, Amit Shah, Home Minister-in ramri a mi kham pek kha Meitei hai popular government-a an va ṭhang ni ni chu kha kha ei ramri an mi siem pek kha thai boin a um ding a nih. Tekhinnain ei kara a daidanna kha blackboard-a chalk-in an mi rin pek a, temporary a ni chu, chalk-a rin chu. Pen le rawng taka re thei loa ziek a la ni naw a. Blackboard-a chalk-a line an mi ziek pek ang a ni a. Hi hi line an mi ziek pek hi buffer zone hi popular government-a an va ṭhang ni ni chu kha kha line kha duster-in an nawt hmanga an nawt reh a. Meiteihaiin tuta buffer zone ei kara sawrkarin an mi sie pek, Kangvai le Turbung Phovak chau i khai kara buffer zone an mi siem pek a. Chuova Kangpokpi tienga le Kanglatongbi-a an mi siem pek a. Ukhrul tienga le Zaingangpokpi lai an mi siem pek a. Hi va Moreh tienga le Pallel lai an mi siem pek a. Khang ang khan ei kara daidanna bang temporary-a an mi sie pek hi popular government-a keini khawm kan hung ṭhang ve an ti a, an va ṭhang ni ni chu. Hi hi ramri an mi siem pek po po hi nawt rehin a um nawk vawng ta ding a ni ti kha hriet sa a ni ti hi kei a mimalin a ka lo hmu dan le ka lo ngai dan a ni a nih. Chuleiin ei MLA hai hi kei ka lo hmu ve dan a chun MLA-a khawmin resign chuong lovin, popular government-a hin keini chu ṭhang ve nawng kan tih. Kan mipuihai chunga nunrawng thaw a, mi that chimit hai le hin rorelna pakhat hnuoia hmun khata va ṭhunga rorel thei kan ni ta naw, a hrana um kan ni ta, tiin ṭhang naw tawp hai sien la, boycott tawp hai sien la. Chu chu ei renga ei dam tlang theina ding, mipui khawm ei lunglawm theina, chu chun ei MLA hai ta ding khawma an himdamna tak ni thei dingin kei chun ka lo hmu a ni ti kha ka hung dawn thei dan che a ni e. A ṭha e, tuta i ngai dan le ei ngai dan an ang ka ti a. A hma khawm khan hi chungchang hi ka lo hril ta kei khawma, Manipur-a Meiteihai le ro inrelna hran ei nei thei ding a ni chun, tlangmi Zo hnathlak am ei ti ding, tlangmi po po, MLA hai po po hi inban ngam hai sien la, chu chun ei movement khawm hrat a tih ti kha ei channel-a khawm hin ei lo puong lang ta. Chun nang khawma i hung ngai dan hi an dik ka ti ve khawp el a. Tutak hin chu MLA an lo inban naw khawmin kha popular government support-tu-a khan ṭhang naw hai sien la ti chu, mipui, eini chau ni loin mipui hnampui ngai dan khawm a ni ei ring a nih. A ni leh, Manipur State sunga tulaia chanchin ei lo hriet thar danin Manipur State CM dinga Kacha Naga am ei ti ding, Mirawng hai am ei ti ding, beisei a um anga an hril hi thil ni thei a ni dim, lo ni tang sien la, Manipur Meiteihai an lunginruol ding am ti hi te iengtin am ngai dan i nei a, hi chanchin hi i lo hriet ve am? A ni ngei, hi chanchin hi ka zuk hriet ve vu ta. Meiteihai tuta MLA mi 30 BJP-a umhai hi 30 vel niin an hril a, hienghai hi Biren Singh chau ni loin a dang danghai, Speaker hluihai le mi dang danghai kha Chief Minister niin chuin Delhi tieng voi doi lo Ministry of Home Affairs hai hmu dingin an fe a. Anni hi an inchu ngat ngat, an inchu ngat ngat a ni a. Amiruokchu Biren Singh-a rorel dan le a thilthaw danhai hi Central tieng khawma ṭha taka an hriet a ni lei hin, tuhin Central tienga inthok hin Dipu Gangmei an ti niin ka hriet a, a hming hi. Dipu Gangmei, IAS officer, 2004 batch kha a ni an ti a. Ama hi a sina inthokin a pension a, politics kha a hung lut a ni a. Ama hi a nuhmei khawm IAS a ni an ti bawk a. Rongmei Naga tienghai an ni chu. Ama hi Central tienga inthoka Chief Minister dinga an hung ruot tum niin an hril a. A san chu tuhin ama hi tuta Manipur buoina, Kuki Zohai le Manipur-a Meiteihai indona hi laia ṭhang ve lo a ni leiin a khaw tieng tienga khawm rorel dan thiem thei a ti ti hi Central tienga inthoka an beisei dan le an ring dan a ni a. Ama hi hunin hung hril a ta, sawt ta naw ni a, tuta inthoka ni thum ni li hnunga chanchin ei hriet thei dingin ring a um a. Central hai chun, Central tienga BJP hotuhai chun ama hi ni dingin an ruot a nih ti hai dam kha chanchin ei lo hriet a nih. Ieng po khawm ni sien la, a tu a tu khawmin rorel hai sien la, Chief Minister nina khawm lo chel hai sien la, tuhin ei ta dinga, ei ṭhatna dinga theipatawp suoa ro mi rel pek ding chun ring an um bik chuong naw a. A san chu Meiteihai hin Nagahai le hin inunauna ei siem ṭha naw ni chun chu Meitei Manipur-a umhai hi iengtin am ei ti ding, vawk kul sunga, vawk kul khup ang ei ni ding a nih. Suokna ding ei hriet naw ding a nih an ti leiin Naga tieng panghai hi theipatawpa suklungawi tum hi an ni a. Eini Kuki Zo nauhai le ei indo hma khan Meiteihai le Nagahai hi a kum a kuma sawt tak lo indo a, lo inbei zing kha an ni leiin, tuhin Meiteihai hin a Naga, a Kacha Naga tieng pang khawm ni sien la, annihai hi biek lungawi a, chuonga chu einihai chunga hin iengtin am anni support zawng, Meiteihai support zawng si hin rorel dan lampui um a tih ti hi Meiteihai policy ni dingin ring a um a. Chuleiin chun tuta Dipu Gangmei khawm hi eini ta ding chun chuonga beisei um rak rak chu ni dingin kei chu ka hmu chuong naw a nih ti kha ka hung dawn thei dan che a nih. A Meitei mipui khawm hin an pawm khawm chu ka zuk ring chuong naw, Central sawrkarin lo hung ruot ang hai sien la khawm. A san chu Manipur state a ni a, a Meitei mipui, a Manipuri mipui i thlang am a ni naw chun hnam dang dei hienga ruot a a hang um hi an pawm el khawm ka ring chuong naw a kei khawm a. Hi chung thua khawm hin iemani politics, i tieng deu khan politics ṭha naw inrawl khawm chu lo ni thei ngai a ni a. Ieng po khawm ni sien la, i tieng chun hi chanchin hi ni hni ni thum hnunga chun chanchin mipui hriet a, ṭha taka, fel taka ei hriet, ei la hril thei nawk dingin ring ei ta. A ni le ei movement ro inrelna hran hi i en danin, i ngai dan le maw, thil thei dingin i hriet am maw, a ni thei dim? Bau khat bau hni khawma hi iengtin am tu chen chena a ṭhen chun ei titina hai khawm ei lo hril hlak a. Ro inrelna hran zuk hmu el ding chun kum khat kum hni zuk faida zuk hmu el hai chu thil awl a ni chuong naw a, thil um thei ding khawmin ring a um naw a. A ṭhen chun a sawt ta e ti dam a ni hlak a. Chuleiin hi chungchang hi nangin iengtin am ngai dan i nei, ei hmu hi beiseina i nei am, i hril thei a ni chun ning a ta, i hril thei naw a ni ruok khan chu a pawi ei ti chuong naw a maw. Hi hmu thei lo ding thil hi umin ka hriet naw a. A san chu merger agreement, Manipur state, Manipur kha a hma chun lalin Meiteihai khawm ro inrel khan lo ni a. Einihai tlangrama mihai khawm chieftainship an ti a. Khaw lalin a ram rama khuoin kha taka lalhai khan ro an rel a. Khanga kha lo um kha ei ni a. Amiruokchu 1949 September ni 21-a Meiteihai an rengpa Budhachandra-in Shillong Accord an va ziek a, Manipur State, Manipur ram kha India rama merger ti ngei ti a va kop kha taka agreement a va ziek a khan, a hma khawmin ka hril ta a. Ama rorelna phairam sung po kha a ni a, van surrender, a va merger kha. Meitei ṭawng khawmin pari 26500 a ti a nih. Chu chu hectare 26,500 tina a ni a. Kha kha merger dinga van surrender-na khan einin tuta Zo Kuki nauhaiin Manipur-a ei ram del hi inchi khat khawm khataka khan a ṭhang sa naw a nih. Chun tuta ei MLA hai le UPF, KNO, chu baka hnam tina inpuihai khanghaiin ṭhangruola Meiteihai le khaw khat tuol khat rorelna pakhat hnuoia um thei ding chi kan ni ta nawh. Annihaiin keinihai hi an khawpuia inthawk khawmin an mi that chimit vawng tumin kan in le lohai an mi rawsiet pek ta a. Hringna tam tak kan chan tak leiin tuhin a hma anga thlamuong taka tuol khat, khaw khata rorelna pakhata um thei kan ni ta nawh tiin a hrana ro inrela um dinga ei hni kha a ni a. Eini khawm ei inhmaw taluo a, chawp le chila an mi hung pek el thei a la ni bik naw a. Ei ṭhangruol a, ei renga ei ṭhangruol a ngai a. Hi taka hin eini a sunga mihai hi insekhek lovin, ṭhangruol inla. Ei ṭhangruol a ni phawt chun hmu nawna ding thu a um naw a nih. Chun a hrim hrim thua ei MLA hai khawm hi, MLA 10 ei neihai hi, annihai khawm hin inhmu khawm zing hlak hai sien la, rorel khawm hai sien la, thaw ro, einihai hi ram tin hmun tina ei hnamhaiin hnam ṭhuoitu mipui hotu dinga an mi tlanghai ei ni leiin eini khawmin ei hnam ta dinga ei hmalakna hi iengtin am ei thaw tlang ding, iengtin am hma la ngei ta tia inthuruol taka ro an rela ke khata an ngir ve a ngai a nih. Chuong ni loa pakhatin thil dang a hril a, pakhatin thil dang a hril a ni chun chu kha kha chu thei lo ding a na. Inthuruol taka ei um a ngai a. Chun ei ram hnuoi mihai po po khawm hi inthuruol taka an um hi a ngai a nih. Hnam tina hai vawng hmun khata um khawm vawng ro chu ei ti thei nawh. Amiruokchu ei ram hnuoi mihai, Suspension of Operation hnuoia um khawm ni hai sien la, a um nawhai khawm ni hai sien la, hienghai khawm hin an hmalak ding dan le thil an thaw dan dinghai iengtin am thaw inla ṭha ang a ta tia inbiek tlangna hi thla khat thla hni hnunga, thla khat thla hni dana amanih an neia khanga inthuruol taka hma an lak hi a poimaw a nih. Chutaka chun mipuiin ei support a, ei renga mipuiin ei support a, ei hotuhai hnunga ei ngira an kaiza ei veng pek a, hma tienga fe pei dinga mipui khawmin ei nawr a ni chun, iengtin am ram hi ei hmu naw ding. Ei pi le puhaia inthoka Meiteihai le lo khawsa ni inla khawm, ei kara hin saphai hun laia inthok khan ramri an mi kham pek a, einihai kara chu Inner Line Permit ei ti ang deu khan Meiteihaiin ei ram an inchawk thei naw a, ei rama patta an nei thei naw a, ei thingtlang rama hai hin. Eini hnam mawl ei ni leiin Meiteihai rama ruok chu ei nuomna hmun hmuna in le lo ei inchawk thei a, iengkim ei thaw thei a. Meiteihaiin Tipaimukh biela MLA-in an hung ngir thei nawh. Tipaimukh mihai, annawleh Jiribam mihai, annawleh Singngat tienga mihai, annawleh Moreh tienga mihai chu Manipur phai rama constituency khawlai hmuna khawm sawn MLA-in ei va ngir thei a nih. Chuong ang chun eini ta ding hin tlangmi hnam hnufual ei ni leiin, tribal ei ni leiin, saphai khan khang khan dan an mi lo siem pek kha a na. Ka dang sei taluo ta che a. Chuleiin chun a mipuihai hi, ei MLA hai ni sien la, ei inpui hotuhai ni hai sien la, annawleh CSO le, annawleh ei UG hai, hienghai khawm hi ei renga ei inthuruol hi chu a poimaw a nih. Inthuruola ei thaw ni chun, ieng am Union Territorial with Legislature ei ti separate administration hi ei hmu thei dawn nawna ding hi iengkhawm a um naw nih. A mipuihai hin ei renga inthuruola ei izir hi a ngai a nih ti hi keiin ka lo hmu dan, keima mimalin ka lo hmu dan, ka hei dawn thei dan che a nih. Lawm a um e, nanga zarin ei hrietna hai khawm an sang a, ei hriet naw ding hai khawm ei hriet phak a. Chun a tawpna taka dingin thil poimaw em em a ka ngai, indon nuom che ka nei a. Indon nuom che hang ti lem a chun, tulai ei hnam buoina, ei hnampui buoina Manipur sunga hin hnam, Zo hnathlak, a mei ti ding Zo nauhai po po chu mani hnam sung a seng chun ei in-control-in ei inzirtir vawng ring a um a. Chun a bik takin eini Hmar hai khawm hi hmingsietna hi tam tak hi ei lo nei ve ta niin ei hriet a, Manipur ei buoina sunga khawm hin. Chuleiin chun Manipur hnampui buoina ei nei mek laia hin a bikin eini Hmar sunga hin inthuruolna ṭha le mi min zathlaka ei um theina dingin iem a ṭul le ṭha ti i nei am maw? Ieng tiangin am ei lo hmingsietna hai khawm a lo um zeu zeu ta. Hieng kawnga hin ei movement le ei thil ngenna hai hi sukbuoi thei thil le annawleh nakie tienga hlawtlingna hai khawm la chang thei ei ni a. Chuong huna haia ei ṭhuoitu, ei hnam ṭhuoitu hai le ei roreltu a bikin eini Hmar sunga sukhmelse thei le sukhmingse thei ei ni leiin, a bikin eini Hmar unau sunga hin iengtin am inthuruolna neiin kalchawiin iengtin am nun hmang ei ta ti hi hun tawpna taka dingin incha nuom Hmar mipuihai i nei a ni chun mi hang incha pek la. A ni khawp el. Chu chu. Tuta Meiteihai le ei indona hin Meiteihai chun a tu tu khawm hi an mi hmuna taphawta mi that tum le mi sukbohmang tum hi an ni leiin ei fimkhur a ngai a. Chutaka chun Kuki, Hmar, Paite, Gangte, Vaiphei, Zo khang khan hnam chi hran hran ei um a. Ni khat laia Jiribam tienga chanchin ei lo hriet kha, kha kha a poi khawp el a, khang ang thil kha tlung nawk ta naw sien la nuom a um a. Jiribam Zairawn lai khan Meiteihaiin lampui JCB-in an lo innortir a ni hmel a. Kha kha an innortirna kha eini chun hriet khawm ei lo hriet phak naw a. Meiteihaiin a video le social media-a an hung insuo a, khataka khan hmu dingin a um a. Meiteihaiin khataka lampui an hung nor kha a Zairawn khuohai khan an va en kha, chanchin ei lo hriet danin MLA-a in-candidate hlak, chu pa chu MLA a tling naw a, chu ama hin term nawka ngir hi a tum am a nih, nasa takin sawng laia Meiteihai ta ding sawn sin a thaw a ni hmel a. Ama pa chun tractor ka zuk ti chu te JCB-in lam an nortir kha, kha ri kha hriin an va fe ni awm a ni a. Khataka khan fak le dawn dinghai dam kha chawi pekin nuhmei pakhat khan iemani fak ding dawn dinghai a semhai dam kha hmu dingin a um a. Kha kha hung viral kha ei unau hnam danghaiin an hmu khan an lungril khi a lo na khawp el a. Ana Jiribam tieng ei farnu, ei unaunu Zosangkim, ama kha Meiteihaiin an man a, khang khan lunginsietna ṭhang ṭhak lovin sawisak theina chi tinrengin an sawisak a, ama la silaia an kap pek hnung khawmin khang ang khan an sawisak a, an that a ni a. Khataka a thattuhai lai khan Manipur phai rama Arambai Tenggol amani, Meitei Leepun amani pakhat khawm an ṭhang naw ni, Jiribam tieng mi ngawt an nih an ti a nih. An le khanga thattu Jiribam mihai kha tu le tuin, nangnihaiin iengti dana hienga hi in lo welcome a, khanga kha in lo thaw thei am a na. Anni chau ni lovin, ei volunteer hai mi 12 an mi that pek bawk a. An man a, CRP hai le ṭhangruolin an insurrender tir a, an man a, CRP camp sunga sawisak theina chi tinrengin an sawisak a, khang khan a hnunga an kap hlum a na. Khang thil kha tuhin an ruonghai khawm la hmawn ṭha zo lo ding. Chu lai zing chun Meiteihai khanga mi sawisaktuhai kha iengti dana khanga kha in thaw am a na tiin ei unau hnam danghai khawm an lung a sen hle a nih. Chuleiin chun hi hi a mawi naw a, a ṭha naw a, thaw ding chi khawm a ni naw a nih. Kha kha hun lai kha an lo hmu a ni khawmin anni khan khang khan lo thaw naw hai sien la. Report theina a Jiribam tieng khawm ni sien, a khaw tieng tieng khawm ni sien la. Inpui ei nei a, hotuhai ei nei a, khanghai kuoma khan report pein, iengtin am kan thaw ding a na ti khan report dam lo pe hai sien la, khang kha ni ding a ni a. A hrim hrim, hieng ang indo buoi lai, hnamin hmelma ei nei a, a kuma kum ei indo lai, hmelmahai le khang anga lo thaw kha chu a thiengin a thieng naw hrim hrim a, a thaw chi khawm a ni naw a nih. Chuleiin ei unauhaiin khata khan thiem naw an mi inchang a. Chulai kha, a ni khan hnam khawm ei inzak a, ei hmaimawh a nih. Chuleiin hieng ang thil hrim hrim hi chu khawlai khawm um inla, khaw khat hmun khata umhai, khaw khat veng khata umhaiin hieng ang thil hi chu ei thaw chi a ni naw ti kha, hmun tina umhaiin hre inla, ieng po khawm ni sien la, indo lai ni leiin harsatna le buoina, tuta ei tuorhai po po neka nasa deu khawm ei la tuor thei a nih. Amiruokchu hun khawm chun hotu, hotu ei nei a, chuonghai kuoma chun an nga, thil inramhai po po kha report ei pek pei ding kha a ṭha a nih. Chuleiin ei hma sava hmelma nei ei ni naw a, ei unau hnam dang, hnam tam takhai le, hnam dang mi tam takhai le, hmelma pakhat ni ei ni leiin, eini Hmar hnam pumpui khawmin Meiteihai le hin inremna ei siempui thei bik naw a nih. Kukihai chau khawmin, Kukihai keini chu inremna siempui ta kan ti an ti thei naw a. A Paite, a Vaite, a Gangte, a Zo, a Simte, a dang danghai khawmin, a hnam dingin, a hnam bil, a chi bil khawmin inremna an siempui thei naw a nih. Chuleiin inremna siem ding a ni khawmin ei reng a, ei hotuhai po po inthung khawma inthuruol a, chutaka chun remna an siem thei chau a nih ti kha mipuiin ei hriet dingin a lang chu chang sin ṭha a tih. Awle, lawm a um e. Signal a hung fuk naw leiin a tawp tieng taka ei thuhrilhai kha hriet chieng an tak ka ring a. Ngaithlatu mipuihai khan mi lo hre thiem hram hram dingin kan ngen cheu a nih. Chun,